Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá óilde Global Rohingya from USA r hóbor. Aziya óilde Mongolbar, 4 tarík February 2025. Cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhí ókkolóre. Mog ar Indiyar midiyar cenel ókkolor noya elzam Rohingyar hókor dhai ókkolóre ar Bangladecór sorkaror uore. Sagaing Keli IDP kemot háwayi jáñsor hámela lustan. Terrorist AA r elan, Rohingya ókkol Arkan or máze wafes zai no faribár. Malaysiar ASEAN decór zimmadar sófor Bormar rajdán Naypyitaw. Bangladecór elan, Rohingyar mamela hól goríba cúdu Bangladecór zimma no, endilla duniyattúno becá-becí zimma asé. Bormar junta sorkare ar Mog ókkol miliyóre Rohingyar uore zug zug dóriyóre insane no goré de jenosaidor uore zulum ottasar goríyóre aiyónor zoriya Rohingyar hókolla tíaiyé de Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, Arakan State ot máze terrorist Mog bagi AA re zennat fa enna máze lattát larái goríyóre aiyé de héndilla Mogor kessú midiya cenel ola ókkol, héndilla ar kessú Indiyar midiyar cenel ola ókkol Bangladecót asé Rohingya refuji ókkol Bangladecór torfót larái goríbar training ókkol diyóre zar buli hoiyóre endilla golot hóbor ókkolóre tarár midiyar máze lekíyóre aiyér. Endilla Bangladecór DGFI ye Rohingyar hókolla tíaiyé de jomat ókkol beggúnore dola goríyóre AA loiyóre larái goríbolla becá-becí training ókkol diyóre aiyér buli hoiyóre héndilla Bangladecór torfóttún ítarare zedún sóru saman lage édun diyóre zabo buli hoiyóre búl hóbor ókkol lekáleki goríyóre aiyér. Bormar junta sorkare anare kop goríyóre fablik ókkolóre insane no goré de héndilla zulum ottasar goríyóre aiyóre nizor decór fablik ókkolóttun bidecót máze refuji boni zagói foijjé. Héndilla Bormar junta sorkare Sagaing Daingot Kali Townot Kukur Farar IDP kemfor máze háwayi jáñsor hámela gorónor zoriya tin zon mori giyói. Ar sairgúa gura gura fuain, héndilla uggúa hámil óiya maiyafuain becá-becí zohóm faiyé buli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndilla Myanmar junta sorkare innocent fablik ókkolor uore biman hámela gorónor zoriya becá-becí duk tokolif fa buli hoiyóre yó hóbor faa giyé. Bormar Arakan State or máze terrorist Mog bagi AA ye tarár kobzat asé de townot fablik ókkolóre becá-becí zulum ottasar goríyóre aiyér. Héndilla Mondu Busidongor máze asé de kessú Rohingya ókkolóre tará tará zagat wafes zaigói faribó, e hoiyóre social midiyar máze duniyaire daháibolla becá-becí leká uká goríleyó terrorist AA r torfóttun Mondu townot máze uggúa mitin goríyóre Rohingya ókkol loiyóre tará mitingor máze hoiyé de Mondu townor 5 nombor wardor farailla ókkol zennín asé énnin be tarár górot tará wafes zaigói faribó. Héndilla oinno farat zetará asé ítara tarár górot tarár farat máze wafes zai no faribó buli hoiyóre elan goijjé. Bormar junta sorkare Bormar fablik ókkolóre becá-becí zulum ottasar goríyóre aiyér de híinore bondó goríbolla ar Bormar cántire aníbolla ASEAN decór ukkata Malaysiar president Anwar Ibrahimor uggúa delegation Bormar rajdán Naypyitaw máze sófor goríyóre Bormar junta sorkaror criminal Min Aung Hlaing loiyóre Bormar mamalaré cántir sáñte fáisala goríyoré zaibollá mocora goríyoré zaibo buli hoiyóre Malaysiar sorkaror torfóttun elan goijjé. Héndilla Bormar mamalaré cántir sáñte fáisala goríbollá ASEANor bútore asé dé dec ókkole miliyóre goríyoré zaibo buli hoiyóre Malaysiar presidentor torfóttun elan goijjé. Bangladecór toitta sorkaror president Dhaktor Muhammod Yunusor Foreign Affair Minister Muhammod Touhid Hossain Dhakar Foreign Service Academic University máde uggwá conference or máde uçíyoré mocora goijjé dé íbar máde Rohingyar mamalaré hól goríyoré zaibar, tarár decót tará uábe zaigói faribár hók loiyóre cúdu Bangladecór zimma noó buli hoiyóre, héndilla tarár hók faibollá tarár decót uábe tará zaigói fare fán duniyaittúno becá-becí zimma asé buli hoiyóre Bangladecór Foreign Affair Minister Touhid Hossainor torfóttun elan goijjé. Héndilla aró Bormar sorkare Rohingyar uore insáne nogoré dé jinosaidor uore zulum ottasar goijjé dé yíanor bisar faiyóre zaibollá ICC, ICJ ar UNICEF, UNHCR or uore tákkar zimmadar ókkolore aros goijjé. Global Rohingya from USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróya onorá beggúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.